Ni yavusa e va. Mai tauca saka tiko e 37,499 na dola. 15 saka na kena sede. Ra mai tau saka tiko na noda na luvei na Veiraurau era qaravi tavi saka tu mai na veiyasai vuravura. Ra mai solia rawa saka e 24,040 saka na dola, warai saka na kena sede. Ni ratou mai na kena levu taucoko saka e 61,539 na dola, 15 saka na sede. Ni mai kumuni vata saka na nodratou soli na komiti ni veivakatorocaketaki. E 11,400 na dola. Na levu saka ni soli sa mai kumuna saka tiko na vanua na Veiraurau na yakavi edai. E 72,939 saka na dola. 15 saka na sede. 72 saka na udolu. 939 saka na dola, 15 saka na kena sede. A saka na levu saka ni soli. Sa mai kumuna saka tiko na vanua na Veiraurau na kena vasu na kena dra. Veilelevi saka na kena vanua veiwekani. Ena yakavi saka edai sa vasuka toka na kena itukutuku. Sa kena saka mada me qo saka na kena sere.